Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah teman-teman, apa kabar semua? Mudah-mudahan kita senantiasa dalam keadaan sehat walafiat lahir dan batin, dan kita semua dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Halo teman-teman, kembali lagi bersama saya. Kali ini kita akan sama-sama simaan mendengarkan lantunan salawat merdu dari pelantun salawat, dan ini luar biasa sekali. Saya kemarin habis nonton video Vicky Naki, ternyata ada di home-nya itu muncul video pelantun selawat perempuan cewek gitu, dan ternyata di situ ada Vicky Naki. Oh, ternyata adiknya Vicky Naki, dan suaranya merdu banget, masya Allah. Dan Vicky Naki kita tahu kan, di YouTube-nya dia sering kadang-kadang bagi main Omi TV, bincang-bincang sama orang asing dengan bahasa-bahasa asing. Dia ngomongnya dengan dia kadang-kadang nyanyi gitu kan, suaranya wah enak banget, didengarnya bagus gitu. Nah, adiknya nih lantunin selawat, masya Allah, saya dengar. Oke, sama-sama saja kita tonton, kita sambil reaction juga, oke ya. Muhammad Nabina binuru hadina min Makkah habibi nuru sata'al madina min salla salatu itahallab shifatu Masya Allah. ya bahtil liftul mashi isfaluf mamatu Allah Allah. Ya Habib al-Qalbi Ya khairal baraya Ya li ji'ta bil haqi Rasul al-hidayah. Wah, kaget saya. Sallallahu ala Muhammad Masya Allah, enak banget. Sallallahu alaihi wasallam Allah. Sallallahu alaihi Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Luar biasa, merdu banget ya, masya Allah. Nah, cantik gitu kan, dan suaranya memang persis sama seperti Vicky Naki juga. Dan selawat-selawat yang dilantunkan itu dari huruf-hurufnya, makharijul huruf, makharijul hijaiyah itu bagus, fasih, dan juga ya enak gitu didengarnya dari lantunannya ini. Teman-teman, ini inspirasi bagus bagi kita yang mempunyai suara bagus, harusnya untuk dipakai gitu kan, digunakan untuk melantunkan sholawat, kemudian baca Al-Quran, kita tampilkan di media sosial, nggak masalah. Jadi walaupun memang orang anggapnya ria, ya kita sebisa mungkin untuk niatkan itu supaya menginspirasi, membuat para pendengar ikut sama kita bersolawat, dan terbiasa telinga kita dengan solawat, apalagi dengan bacaan Al-Quran gitu kan. Ya orang anggapnya apa gimana terserah, itu makan kita niatkan saja, fokuskan untuk supaya syiar gitu kan. Nah, ini luar biasa, artis seperti ini memberikan kita penontonnya inspirasi gitu ya, kemudian terikut kita akhirnya dengan suara-suara yang enak seperti ini didengar gitu di telinga kita. Aduhai gitu, masya Allah, subhanallah, la haula wala quwwata illa billah, tabarakallah. Oh, enak kan didengarnya. Oke teman-teman, mungkin ya mudah-mudahan ini jadi video bisa memberikan inspirasi, lagi-lagi memotivasi juga bagi teman-teman semua. Jadi mudah-mudahan banyak artis-artis di luar sana di media sosialnya menampilkan bacaan sholawat gitu kan, bacaan Al-Quran, apalagi mereka-mereka yang mempunyai suara-suara yang bagus gitu. Kalau memang ada kekurangan dalam bacaan, itu kan nanti sama-sama kita perbaiki gitu. Ini luar biasa. Memang kayak anak pesantren lah gitu mungkin ya. Saya nggak tahu, Vicky Naki kan dari Vicky aja namanya kan sudah islami banget. Nama sebenarnya itu kalau nggak salah Faqih Ayatullah gitu kan, tuh luar biasa, namanya udah islami banget gitu. Oke, mungkin ini saja video reaction kali ini. Mudah-mudahan ini menjadi sebuah inspirasi tadi lagi ya, motivasi, dan kita sama-sama berselawat. Semoga dengan kita sering berselawat kepada baginda Nabi Muhammad SAW, kita mendapatkan barakah dan juga nanti syafaat nanti di hari akhirat, dan kita nanti di surga bersama Nabi Muhammad SAW.
Teman-teman, terima kasih atas menonton dan jangan lupa like, komen video di bawah untuk masukan, kritikan dan usulan apa saja. Share video ini ke teman-teman agar lebih meluas, lebih banyak manfaatnya. Terima kasih atas menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.